Cussizu regionale est isetande chi sa Giunta de sas eletziones esàminet s'ordinàntzia notificada de s'Ufìtziu regionale de garantzia eletorale chi pedit sa decadèntzia de sa presidente Todde pro irregularidades in sa rendicontatzione de sa campagna eletorale. Sos componentes de sa minoràntzia in sa Giunta de sas eletziones sunt prontos a convocatzione a sa convocatzione de cras, isetande chi sa presidente Todde faeddet in Cussizu, ma no at a capitare prima de sa presentatzione de sos ricursos. In s'ìnteri sunt andande a dae innantis sos traballos in sas commissiones consiliares pro mandare a dae innantis sa riforma funtzionale de sa sanidade mancari siat galu a detzìdere s'aprovatzione de sa manovra finantziària. Pro sas commissiones, giòbia est prevìdiu s'esame de unu tema nou, est a nàrrere sa proposta de leze chi previdit de torrare a s'eletzione direta de su presidente de sa Provìncia e de su Cussizu. S'isetat fintzas s'èsitu de s'udièntzia pùblica de sa Corte Costitutzionale pro su ricursu propostu dae su Guvernu in mèritu a sa leze moratòria. Est istadu un'incidente orrorosu, cussu capitadu a sa una custu manzanu in s'istatale chentutrintunu a s'artària de s'ex cementificiu intrande a Tàtari. Una màchina ghiada dae un'òmine de trintabator annos de Sennori ch'est essia fora de istrada, galu non s'ischit pro ite, andande a iscùdere a una trempa. Su zòvanu che l'an picadu de urgèntzia a s'ispidale Santissima Annunziata est grave che l'an secadu unu pede. A su locu sun suprios sos carabineris pro sos rilievos de leze e pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente, sos pompieris chi an traballadu ora meda pro che bocare su fertu dae sa màchina, su personale Anas chi at postu in securesa su caminu chi est abarradu tancadu pro duas oras. De sos sessanta repertos secuestrados in s'apartamentu de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, sos duos antzianos acatados mortos su sero de su chimbe de Nadale, sos ispecialistas de su repartu investigatziones iscientìficas de Casteddu nd'an analizadu trinta. Sos esames tècnicos los an fatos eris manzanu in sa caserma de San Bartolomeo pro chircare de isòrbere un'omicìdiu chi galu pesat unu pore de dudas. Mànicu, telèfonos, sustàntzias chìmicas medichinas, improntas digitales e àteru materiale colliu in sas dies imbenientes a sa morte de maridu e muzere, cada elementu est esaminadu a manera funguda pro acatare tratas biològicas, emàticas e mescamente pro cunfirmare s'ipòtesi principale chi a uchìdere sos duos antzianos siat istadu su nitrito de sòdio, una sustàntzia chìmica chi si podet cufùndere chin tùcaru o sale. Sos espertos an a esaminare sos telèfonos de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, chin su smartphone e su computer de Claudio Gulisano, su fizu minore, pro como ùnicu indagadu, pro sejare tratas de chircas fatas in rete in sas dies innantis de sa tragèdia e aberguare chie at impreadu sos dispositivos e comente. Sos carabineris de su RIS sun analizende sos restos alimentares acatados in s'apartamentu pro acatare trata de su venenu. A sos esames tècnicos fin presentes s'abocadu Luigi Sanna, difensore de Claudio Gulisano, chin su consulente tossicòlogu Domenico Meloni, s'abocadu Gianluca Aste, rapresentante legale de Davide Gulisano, su frade mannu de s'indagadu, chi sa procura at cunsideradu parte ofesa. Non b'at perìculu chi si suspendan o si mìnimen sos servìtzios sanitàrios si an a ratzionare s'abba a dies càmbias in Nùgoro e in àteros sèichi comunes de sa provìncia dae su bintisete de jannàriu. A lu garantire su diretore generale de sa ASL tres de Nùgoro Paolo Cannas, chi sutalìniat chi in pessu ischia sa nova, s'azienda sanitària s'est impinnada a controllare sos dispositivos e sas resursas de abba a disponimentu de sas istruturas in capu a sa ASL, s'ispidale Santu Frantziscu, su sanatòriu e sa domo de sa salude in carrera de Murtas. Isetande s'èsitu de s'addòbiu de custu bortaedie intre sa Provìncia de Nùgoro e sos sìndicos de su territòriu chi si sunt cunfrontende supra custa emergèntzia, s'ispera est chi in custu fine chida progat. Ma si si diant cunfirmare sas novas a dolu mannu metzanas chi si tancat s'abba a dies càmbias, Cannas cunfirmat chi sos patzientes non nd'an a àere de problemas in sas istruturas de sa ASL tres. Su batòrdighi de Nadale duamiza e bintibator est intrau in vigèntzia su còdighe istradale nou. Medas e de importu sas novidades, una pertocat sa guida imbriacos chi previdit contravintziones e misuras preventivas prus severas e s'òbrigu de pònnere in sa vetura alcol-lock, un'ordinzu chi impedit a su motore de si pònnere in motu si si rilevat unu tassu alcolèmicu supra su zero. A unu mese de distàntzia paret chi sian sas limitatziones a su cussumu de alcòlicos a pònnere sas dudas prus mannas. Sos primos a si lamentare sun sos ristoradores chi acusan una minimada de sos cussumos dae su trinta a su baranta pro chentu. Chie andat a manicare in ristorante timet fintzas a si bìbere una tassa 'e binu a pastu, ca mescamente in Nùgoro sos postos de bloco sun azomai in totue. Su còdighe nou rispetu a sas règulas betzas non mudat sos lìmites de su tassu alcolèmicu permìtiu. Si podet bìbere su tantu de prima, sunu sas santziones chi mudan pro chie guidat imbriacu. E sa zente s'est organizada. Como essit in màchina e si li càpitat conzuntura e bibet prus de su normale si che ghirat a pede. Prus che àteru sos esercentes pedin prus postalinos, mescamente in periferia, mancari a tardu, su sero e su fine chida, a manera de poder recuire in securesa. E como sunu medas fintzas sos produtores de alcòlicos chi, pro minimare su calu de sas bèndidas, sunu mudande sa produtzione fachende fintzas lìnias chentza alcol. Praticare su tataresu pro non lu pèrdere, comente est capitau in passau e pro li dare una vida noba. Custu s'obietivu de s'assòtziu Iscola di Tataresu e de sa Cunfederatzione Sindacale Sarda chi an ammaniau unu cursu a indonu apertu a totus de limba tataresa, arribbau oramai a sa 'e tres editziones. Sas letziones an a esser cada lunis a borta 'e die in s'iscola de Santu Zoseppe, in carrera Enrico Costa, Gràssias a sa disponibilidade de su dirigente Luciano Sanna, cumbintu chi sa valorizatzione de sa limba si podat imparare zai dae s'iscola. Su cursu de tataresu est una de sas maneras pro faeddare sa limba in totue, mescamente in sa vida fitiana. Rinnovare pro crèschere e sighire su passu de su tempus chin novidades de importu, s'Istituto Superiore Regionale Etnogràficu mudat su fèstival Isreal, dedicadu a su cìnema de su reale. Sa prima novidade est chi s'apuntamentu diventat biennale, s'ùrtima editzione est istada in su duamiza e bintitres. Si torrat a cumintzare in maju de su duamiza e bintichimbe chin sa fòrmula noba e duas setziones, una pro s'antropologia visuale in Sardigna e una pro sos film etnomusicològicos internatzionales.